أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сардилъ гӀибадаталъе тӀаде рахъиналъул хиралъи ва гьеб биялъиялъе сабаб гьарисинаха, иншаллагь. وعن أبي بكر الوراق قال, Абу Бакр абун кӀудияв гӀарифуназасан цояс бицунеб буго, طلبنا أربعة أشياء سنين فوجدناها في أربعة. Нижеца тӀалаб гьабунила, ункъго жо тӀалаб гьабунила нижеца санабазха. Нижеда гьеб ункъабго жо батанилаха ункъго жоялъулъ. Гьанже нижеца тӀалаб гьабуна ТӀадегӀанав Аллагь разилъи, нижеда гьеб батана ТӀадегӀанав Аллагьасе мутӀигӀлъиялъулъ. Гьанже мутӀигӀлъи букӀуна кинабниги амру-нагью ракӀалъе бокьун къабул гьабулеб бугониха. Гьанже нижеца тӀалаб гьабуна магӀишаталъулъ гӀатӀилъи, нижеда гьеб батана зухӀаялъул как баялъулъ. Нижеца тӀалаб гьабуна дин саламатго бацӀцӀадго цӀуни, нижеда гьеб батана кӀалмацӀ цӀуниялъулъ. Ва нижеца тӀалаб гьабуна хабалъ нур, ай хабалъ нур батиялъе сабаб дару, нижеда гьеб батана сардилъ тӀаде рахъун ралел каказулъин абулеб буго. Гьанже саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги хӀадисалда абулеб буго: عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم. Нужеца сардилъ тӀаде рахъиналда тӀадчӀей гьабейила, нужедаса цере рукӀарал салихӀуназ, ай диналъул агьлулъун ругел лъикӀал гӀадамаз тӀадчӀей гьабулеб букӀараб, цинги гьезул гӀадат бугеб кин букӀараб кинигиха. Гьеб сардилъ тӀаде рахъин нуж ТӀадегӀанав Аллагьасде гӀагар гьарулеблъунги буго. Нужер хатӀаби чурулеблъунги буго, нуж мунагьазде ккеялдаса нахъчӀвалеблъунги буго, нужер чурхдузулъа унтаби къватӀирахъиналъе цин сабаблъунги буго. Ай гьелъие гӀоло сабаблъун бугин абулеб бугоха. وكان الحسن البصري رحمه الله يقول, ХӀасанул Басри абулев, Аллагьасул вали, рахӀимагьуллагь, гьес абулаанила: ما ترك أحد قيام ليلة إلا بذنب أذنبه. ЦохӀониги чияс къасе тӀаде вахъун течӀилаха, ай толарила жинца къад гьарурал мунагьаздалъун гурого. Нужеца нужедаго хадуб халкквей, нужеда хадуб балагье, гьабе щибаб къоял бакъ тӀерхьунеб гӀужалъ, ай гьеб къоялъ гьарурал мунагьал ругищ абун балагьейила. Гьанже нужеца тавбаги гьабейила, ай сардилъ тӀаде рахъин бигьалъизе букӀине. Гьанже гьев ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь, гӀемер абулаан, бицунеб буго, сардилъ тӀаде вахъин бакӀлъулебгойила, захӀмалъулебгойилаха, къаде гьарурал мунагьал хатӀабаз вакӀ гьавурав чиясе абун. Гьединго салихӀуназасан цояс абулеб буго, жив бого как баралдаса хъахӀлъи байзегӀанила, какилъ вахъунги чӀун, какдаса тӀувайдал: «Я, дир Аллагь, дуца дун жужахӀалдаса цӀуне, дун гӀадав чиясе алжан гьари рекъарабги гьечӀоян», – абун. قال رجل, цо чияс абулеб буго, لإبراهيم بن أدهم رحمه الله, Адгьамил вас Ибрагьимида: إني لا أقدر على قيام الليل فصف لي دواء. Жиндир хӀал кӀолебго гьечӀилаха къаси тӀаде вахъине, дуца дида малъейила, дуца дида бицейила гьеб тӀаде вахъиналъе бугеб дару, щиб жинца гьабизе кколебалиха. فقال له, цинги гьав Ибрагьимица гьасда абулеб буго: لا تعصيه بالنهار, мун Аллагьасде гӀасулъугейилаха къад къоялъ, وهو يقيمك بين يديه في الليل. Ай, мунагьал гьаругейила, цинги дос мун къасе жиндаго цеве чӀезе гьавейила, ай, дуда вахъизе кӀвелила къаси тӀаде. Сардилъ тӀаде вахъун мун БетӀергьан Аллагьасда цеве чӀей, хиралъи тӀадегӀанлъиялъул бищунго кӀудияб тӀадегӀан жо кколила. ТӀадегӀанав Аллагьасде гӀасилъарав чи гьеб кӀудияб тӀадегӀанаб хиралъиялъе мустахӀикъав вукӀунарин абулеб буго. نام إبراهيم بن أدهم ليلة في بيت المقدس فسمع صوتا من جانب الصخرة يقول. Адгьамил Ибрагьим гьавго, Аллагьасул вали, цо сордоялъ Масжидул Акъсаялъул кьижун вукӀанилаха, кьижун ккунго гьавдоваха. Цинги гьесда рагӀун буго Сахратуллагь бугеб рахъалдасан ахӀулеб, сардилъ гӀибадаталъе тӀаде вахъиналъ жужахӀалъул цӀел цӀел лагьи ссуйна гьабулила. Цинги сираталъул кьодасан рахъунелъул хӀатӀалги чӀезе гьарулила. Ай, хущизе риччачӀогоха. Мун сардилъ тӀаде вахъиналъе кӀарчанлъугеян. Гьелдаса хадуб Ибрагьимица сардилъ тӀаде вахъин хвезегӀан тун гьечӀо. وكان الحسن ابن الصالح يقوم الليل هو وجاريته. СалихӀуназасан цо, СалихӀил вас ХӀасан абурав чи даимго сардилъ тӀаде вахъун анилаха. Гьанже гьесдаго цадахъ гьесул гъаравашги яхъун йикӀанила тӀадеха. فباعها لقوم, гьанже гьес гьей гъараваш йиччанилаха цоги къавмалъе. فلما صلت العشاء افتتحت الصلاة فما زالت تصلي إلى الفجر وكانت تقول لأهل الدار كل ساعة تمضي من الليل. Цинги гьейги, гьениги гьей гъаравашха, боголил как бан хадуса, лъугьунаанилаха какал разе. ХъахӀлъи байзегӀан. Сардил щибаб цо-цо сагӀат анщинахъе гьелъ ахӀулеб букӀанила кьижун бугеб гьеб рукъалъул агьлуялъе: «Ва гьаб рукъалъул агьлу, нуж тӀаде рахъа! Ва гьаб рукъалъул агьлу, нуж тӀаде рахъа!» — илан абунха. Гьез жавабги гьабулеб букӀанила гьанже: «Ниж хъахӀлъи байзегӀан тӀаде рахъунароян». Гьанже гьай гъаравашалъ гьазие жий йиччарав ХӀасанихъеги ячӀун, гьалъ абулеб буго, ай бадиб чӀвай гьабун хӀисабалдаха, дуца дун йиччанила тӀадего рахинчӀого сахаб сордоялъ кьижулеб къавмалъе абун, дун хӀинкъун йигила, дунгоги дозда релълъинилин абун. Цинги гьей гъаравашалда гурхӀун, гьелъул цинги хӀакъ цӀунун, ХӀасаница гьей нахъе ячун йиго. وكانت رابعة العدوية تتوضأ كل ليلة وتستطيب وتقول لزوجها: ألك حاجة؟ РабигӀатул ГӀадавият абурай машгьурай Аллагьасул кӀудияй валиялъ щибаб сордоялъ какиги чурун абулаанила жиндир росасда: «Дуе хӀажатаб жо бугищ?» — абун. فإن قال لا قامت للصباح. ГьечӀин гьес абунани, рогьинегӀан гӀибадатал чӀолаанила гьейха. Гьанже сардил, وكانت تقول أول الليلة, гьейги йикӀанилха сардил авалалда, ай как байзе лъугьинелде гьелъ абулаанила: إلهي نامت العيون وغارت النجوم وأغلقت الملوك الدنيا أبوابها وبابك لا يغلق فاغفر لي абун. Я дир Аллагь, БетӀергьан Аллагь, халкъги кьижанила, зодор цӀвабиги тӀерхьанила, дуниялалъул ханзабаз жиде-жидер гъафабиги къанила, ай киналго жанире руссана, дур тавбуялъул гъафу къалареб буго, ай рагьарабго буго абун, дуца дир мунагьал чурейин абун абулеб букӀанила, гъолъа дугӀа гьабулеб букӀанила. ثم تصف قدميها للصلاة وتقول, цинги как балеб бакӀалда хӀатӀалги чӀун гьелъ абулаанила: وعزتك وجلالك هذا موقفي بين يديك إلى الصباح ما عشت. Дур кӀодолъи, тӀадегӀанлъиял хӀаги абун гьедулей йиго Аллагьасул цӀаралдалъун гьайха, гьаб хӀалалда дун дуда цее чӀезе йигилаха рогьинегӀан, дун чӀаго хутӀанагӀан мехалъилан абун. وكان سفيان الثوري رحمه الله يقول, Суфьяну Саврияс абулаанила, яги Аллагьасул вали вуго гьев, жинда Аллагь гурхӀаяв: عليكم بقلة الأكل تملكوا قيام الليل. Нужеца квен дагь гьабиялда тӀадчӀей гьабейила, сардилъ тӀаде рахъиналда нужер кверщел батилила абун. Гьале цоги сабаб тӀаде вахъиналъе. وكان صهيب العابد رقيقا لامرأة بالبصرة. Гьанже Сугьайб абун цӀар бугев цо гӀабид вукӀун вуго Басраялдаха, Басраялдаса. Цо чӀужугӀадамалъ лагълъун вукӀун вуго гьевха. وكان يقوم الليل كله, гьевги кьижулев вукӀун гьечӀоха сахаб сордоялъха, ай тӀаде вахъун вукӀун вуха. فقالت له سيدته يوما, цо къоялъ гьасда абун буго жиндир сайидаталъ, ай хважаиналъха: إن طول القيام بالليل يضرك بخدمتك بالنهار. Даимго сардал рорчӀиялдалъун къад гьабулеб хидматалъулъ зарал гьабулеб бугила. Ай дуца къаси сордо рогьиналъ къад жиндие гьабулеб хъулухъалъулъ дуца зарал гьабулеб бугила абун абулеб буго гьалъха. فقال لها, цинги гьас гъолда абулеб буго: дица щибха гьабилеб, жужахӀ ракӀалде щведал дир макьу тӀурулеб бугоян. وكان السلف الصالح يصلون إلى طلوع الفجر ثم يجلسون للاستغفار إلى صلاة الصبح. Нилъедаса цере рукӀарал, цинги лъикӀал диниял гӀадамал хъахӀлъи байзегӀан какалги ран, цинги рогьалил как байзегӀан гӀодор чӀолел рукӀанила истигъфар-тавбиялдаха. Хал гьабе дозул гӀадаталъул берцинлъи. Жидеца гьабураб гӀибадаталдаса чӀухӀунгутӀи, рохунгутӀи, гӀемерлъун бихьунгутӀи, хириял диналъул вацал. وكانت صلاة الليل فريضة على النبي عليه الصلاة والسلام وعلى الأمة في الابتداء. Гьанже исламалъул байбихьуда сардилъ гӀибадаталъе тӀаде рахъинила саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда ва умматалдаго фаризаяблъун гьабун букӀун буго, диналъул вацал. Рехсараб суратул Музаммил абулеб сураталъул байбихьудаха. Гьанже гьел аятал рещтӀаралдаса Аллагь жододаса разилъарал асхӀабзабазе сардилъ какал разе тӀаде рахъиналъул рахъалъ букӀана кӀудияб захӀмалъиха. ТӀадеги рахъун гӀибадат гьабизе какал райзе гуреб гьезие гьеб захӀмалъи букӀарабха. Гьезие захӀмат букӀана тӀаде рахъун какал райзе гӀибадат гьабизе жидеда тӀад гьабураб заманаялъул сагӀатазул къадар чӀезе гьабизеха. Гьеб лъайзе кӀоларогун. Гьанже жидеда тӀад лъураб фарз гьабураб къадаралде замана бахинчӀого, фарз тӀубачӀого хутӀиладазе абун хӀинкъунха. Жодода Аллагь разилъаял асхӀабзабазул цо-цояз сахго сордо бочӀулебцин букӀун буго тӀубараб сордоха. Гьанже гьеб хӀалалда цо лъагӀел индал, гьабго сураталъул ахирисеб аятги рещтӀун, ТӀадегӀанав Аллагьас сардилъ тӀаде рахъиналъул заманаялъе сагӀатазул рахъалъ къадар чӀезе гьаби насху гьабуна, ай хисизабуна БетӀергьанасха, фарзлъун букӀараб. ТӀаде рахъиналъул аслу жибгоги тун, ай абуна умматалъе бигьалъи гьабунха, нужедаго хӀал кӀварабгӀан гьабе гӀибадат, рай-какал абун, гьелдаса хадуб сардилъ тӀаде рахъин фарзлъун букӀинги, цинги умматалъул хӀакъалъулъ насху гьабуна, хисизе гьабуна, къо щуябго как бай, цинги гьеб фарз гьабиялдалъунха. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хӀакъалъулъин абунани, аварагасе гъоб фарзлъунго хутӀана. روي عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ГӀайшатас бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа, аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам: «ثلاث هن علي فريضة وهن سنة لكم». ТӀадегӀанав Аллагьас жинда разилъаяй ГӀайшатидасан бицунеб абулеб буго, лъабго жо бугилаха жиндие фарзлъун ругел, нужее, ай умматалъе суннаталлъун ругел. Щал гьел? Витраби, сивак бахъи ва сардилъ тӀаде вахъин. Масала, сардилъ тӀаде рахъаниги, витру бай нилъее фарз гьайичӀониги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, фарз букӀана. Гьанже сардилъ тӀаде рахъиналъул суннатаб къадаралъул ахиралдаги абила, бищун дагьаб сардил анлъил бутӀа кколин абулеб буха. ТӀаде вахъин вахъаралдаса тӀокӀав кьижичӀого букӀаниги, цинги дагьаб заманаялъ вахъун, цинги дагьаб заманаялъ кьижун, хадубги дагьаб заманаялъ вахъун, цинги дагьаб заманаялъ кьижун гьабуниги батӀалъи гьечӀо, диналъул вацалха. Гьанже гьеб сардилъ тӀаде вахъин чӀаго гьабизе Аллагьас нилъее цо тагьажудалъул как базениги тӀаде вахъиналъгӀаги цо чӀаго гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.